kangsai lasi ingsai muvidetlo alangliphan. Pini alam chethan plir le ingsai muvidetlo. Oh, lasi pini kachingvai rong nang pusi alam paklang ronglo ke. Neli sojong hadak arlo dodunlo. Laso pen apotsi lasi amu heta neli pulo. Rong arak atum aphan thangta ning ke-oi dam thai ave. Sitame la Welson Tisso abang inut abang ke di. Kemesen abangphu kali pusi nelitum chindamlo. Social media. Labangso alam abang ke lahelo prap lake amutpi alam abang ke non kahuri sai nangkedokok ta ithe abang ke council ta adai do. Council atum jongsi aphrang pen aron ateng dak council along selamdet puson te pini lapuson nangplangpledetji apotlo. Lake council atum la customary law kechepangtangte. Council atum la aron pini nangtum theklonglo, council along customary pini ahem do. Dei halabangso ahem pini nangtum theklongji, nangtum humri amtha hor abong si koichu. Athikpet ahokpet pen pini council along aron kaselamledet pen apotsi lapuson aketikuk nangdokoklo pini. Oh, pini je throk pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo, seta pini alanglitum aphan thekdam longledetlo. Pini kethekdam long abang ke Welson Tisso aphansi thekdam longchotlo. Lasi alanglitum abang ke bang understanding dolo, amethang kechokche ba chepakeng melo pu ajoinesi pini bang chetongdetlo ke. Jongsi alanglitum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abang ke jongsi akeheno matha puson pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme mathasi pini chetongdetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Welson Tisso abang ke kechepameji aphan ning anghe. Alangli aning kehang abang ke la J.I. Kathar aphan kopusi mane aber kebilongji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J.I. Kathar komatlo, rat chinilo ke di. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kematha dun ke alanglisi khei ahutur cheplangdetlo. Longri ahutur cheplangdetlo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma. Alam abang ke lalu. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanglo. Nangtum theklonglo ke di. Pini J.I. Kathar kehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Welson Tisso abang ke asapso mosola ta longchom thai pu mene. Seta non abang ke J.I. Kathar abang nangpingkhat nangperelo. Pini APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ingsamjinlo non abang ke nangtum theklonglo ke di. Lalu. Lasi alangli Welson Tisso aphan nelitum lamhoi abang pitikang ke. Sitame alangliphan nelitum inut aphan nelitum ningjelo. Alangli inut kedamtang arni arta kejumhek asopi aphan cholangremdet pen apotsi alangli ke jail kedam nang. Lasi lapuson abangphu ke kurusar kemanji a-ot ta avema pusi dok atum ningjelo. Ahokpetlo, dovan along kedam un ahut ke, hadak ke ingthir-et abang nangji ke di. Ingthir-et abang kali pute arnam ta dengdedetji le. Ante alangli ingthirthe le kosonsi dovan along kedamverlo. Pen kurusar pu methang aphan kosonsi kechipuverlo. Lasi labang ke neli ahin kechipu pen, kaningje atum abang ke Karbi Anglong la Honghari kadokave atum an tame, Honghari aron kachija atum an sitame, alangliphan prapjin pen labangso kurusar arpu abang ke di, mane disqualified nangji alangliphan ke. Laso KCA along arpu abang pesuntuk nangji lake. Hadak mesen ingthir kechoklim abangphu si alangliphan pek nangji. Lalote itum Honghari atum ingtangpo. Pen mesen pu anim rokom na choklimpo. Alangli se amen athek ma thekthe ma. Laso angdengsi do. Lasi alangli inut kadokave rat theklong pronglo, alangli kechokche akam pen apotsi alangli jail kedam nanglo. Lapuson abangphu ke kurusar keman un-eveklo lake. Arnam lake dengde le kosonsi monit lake denglang mati. Alam abang ke lalu. Di, ma pulo.